Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Indoor Stadium along Chiti niphai 30 arni lun kelun kachepate ajaimek dengpon. Karbi Film Society lapen KCS atum patirpi ponsi Nilip ahavar along Ruve Cine Production Nilip pen cherapdunsi Longbi Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition ajaimek peman ponsi kadokave bang 17 an lun kelun aning kehang atum chepatedun. Bangso ajaimek along kangkrung kangsai pon atum S.E. Kathar, Prosen Tisso lapen Sangpi Nika Tokbipi atumsi ingkrung ingsaidun. Lapen KFC atiri pen Dilip Bey mate Bikha Mahajon chetongdun. Pini Nilip ahavar vanglo kachepate abang bang 17 vet. Seta laso angbong sitame kaselect ponsi ke-onglo. Mane neli langlo dak kachepate abangsi kekom jong seta kethek atum ansi kevanglo. Lasi ning aronglo, la neli ning matha ke la-an sose langbom pusi expect lo he. Seta asap komchero labang asap ning duklo la-an sose vang lang asonte. Mane nelitum ke atok ano pen kepangrum ponji aphansi kebor-i lasi along tin ta kedam mati di. Laso angbong pen pini abang asap contestant abang ong chenai lang pulo. Bonta isi ningduk meme alam abangke Ruve Cine Production Manager akehai Sujit Timung pen pherangke athengno nangkaningjedun ke bangso ajaimek kedengji adim aphrang pen kepathik pon ke Mini Stadium Sport Complex CEM Dream Project pen kekim pon adimsi pemanji pulo. Bonta Nilip Sport Association mate NSA pen arnisi apharman 35,000 nangji pu ador kepasopik ajoksi enlongledetlo. Laso ajoksi Indoor Stadium pathu aklam alongsi jaimek peman pon nangkoklo pusi ningduk pen lamthe nangchipidun. Nelitum ta mathadunlo je Nilip ahavar along ta labangso Longbi Chidu Talent Hunt Singing Competition Audition pado ponlo tangte Nilip pen atok ano non kethurmi ove atum labangso achatai long ponlo tangte lun kelun aning kehang atum aphan mesenpo pu matha si nelitum Ruve Cine Production pen chohangdunlo. Kachohangdun pen Karbi Film Society atum nelitum alamthe nangdengsi pini vanglo. Lasi nelitum pachunlonglo pini kachepate atum kadokave bang 17 do, bang 17 angbong pen penang an atum aphan ke dak on the spot amatsi mega audition along entry card ta longpon iklo lapen kelonglelang atum aphan piningve Longbi Chidu Karbi Talent Hunt labangso Facebook page alongsi paklangpon ikpo pusi mo pen Karbi Film Society ameiphu atum pangdakponlo. Aphrang pen itum information kepi pu abangke advance information ke ave seta dak methang local MAC do, alangliphansi nelitum je la mini stadium labangso ahem ketang-etlo lapen ingpui ke-etlo apotsi nelitum labangso ahem alongsi je la Longbi Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition abang hadak le nangpabilong iktha. Lasi nangli jongsi pulo tangte nelitum bilongpo, lasi nangli nelitum aphan nangchingki pitha. Pen alangli pulo chok chingkipo. Lapen chingki ta chingkilo, alangli chingkilo, alangli ahin pen abangke choklo bidam mun pusi local MAC pen abang nangpulo. Lasi pini abangke nelitum hadak bidampo, lapen local MAC pen ta binoi pu nelitum aphan lamthe nangpira angpangdak pen ajoksi nelitum la kadokave social media along punon la flex printing along sami nelitum mini stadium sports complex pusi nelitum amen irlo seta pini abangke je nelitum hadak kebidamji pu ahut nelitum abang lamthe je Nilip Sports Association aphan arjulo. Alanglitum pen kipu abangke lahelo biri pu abang kali seta binoi seta per day along 35,000 pinangji. Jo, mat laso kasiksak pen ajok nelitum abangke methang ale aphan kali seta Nilip ariso ejang atum aphan kamatha ponsi la Longbi Chidu Karbi Talent Hunt labangso singing competition kevanlo. Nelitum thangnat ta longle, sikai sita longle, seta nelitum kamatha pensi laso adim klongchaklo. Seta non abang nelitum along 35,000 kavedet ajoine si nelitum ningduk meme pini Chokihola High School pathu aklam la flex nangtum theklongji, boundary wall alongsi nelitum hingloklo. Ladak si nelitum kadokave aphan paparjak pensi dun palunlo. Tangte mathadam sinang BJP asorkar pen keduk kelak arat ta ahomosti tin aphan kelang kepachingbar pen kepi ahem ta arnisi angbong vetsi 35,000 pulote labangso ahem along Nilip arat atum ason ason ajaimek kedeng thekji ke mo aporsi nangthanpo. Rat aphan kepanongpi ahem ta rat aphan ale pi thekthe. Tangka si patherong le pute ahem kedo mute avedet memunaklo pusi cheroktok arat pen ningje. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.